Isaías 51, Salbashon eterno pa Sion. Skucha mi, boso ku ta sigui hustisia i ku ta buska señor. Mira na e baranka for di kual boso a wòrdu kòrtá, i na e mida di piedra for di kual boso a wòrdu kobá. Mira na Abraham, boso tata, i na Sara, kende a haña boso ku doló. Tempu ku e tabata ta un hende so, mi a yam'é. Anto mi a bendishon'é i a multiplik'é. Di bèrdat, Señor lo konsolá Sion, E lo konsolá tur su lugánan desolá. E lo hasi su lugánan desolá bira manera Eden, i su desierto manera e hòfi di Señor. Goso i alegria lo wòrdu hañá den dje, gradisimentu i e zonido di kantamentu. Paga atenshon na mi, o mi pueblo, i tende mi, o mi nashon, pasobra un lei lo sali for di mi, i lo mi pone mi huisio komo un lus pa e pueblonan. Mi hustisia ta serka, mi salbashon ta na kaminda, i mi brasanan lo husga e pueblonan. E teranan na kosta lo spera riba mi, i riba mi brasa nan lo pone nan speransa. Hisa bo kara wak na shelu, anto mira abou na tera, pasobra e shelunan lo disparsé manera huma, i tera lo gasta manera un bistí, i su habitantenan lo muri na e mesun manera. Ma mi salbashon lo dura pa semper, i mi hustisia lo no kaba nunka. Skucha mi, boso ku konosé hustisia, un pueblo ku tin mi lei den su kurason. No tene miedu di reproche di hende, ni desmayá pa kousa di nan insultonan, pasobra mòt lo kome nan manera un bistí, i bichi lo kome nan manera lana. Ma mi hustisia lo dura pa semper, i mi salbashon pa tur generashon. Spièrta, spièrta, bisti fortalesa, o brasa di Señor. Spièrta manera den e tempunan ayá, generashonnan di hopi tempu pasá. No ta abo a kòrta Rahab na pida pida i a traspasá e dragon? No ta abo a seka laman, e awanan di e gran profundidat? Kende a hasi e profundidatnan di laman bira kaminda, pa esnan redimí pasa over di dje? Asina e redimínan di Señor lo bolbe i bin na Sion ku grito di goso, i goso eterno lo ta riba nan kabes. Nan lo haña alegria i goso, i tristesa i suspiro lo hui bai. Ami, sí, ami ta esun ku ta konsolá boso. Ta ken bo ta ku bo tin miedu di hende mortal i di yu di hende ku ta manera yerba, ku bo a lubidá Señor, esun ku a traha bo, kende a span e shelunan i a pone e fundeshinan di tera, ku henter dia, kontinuamente, bo tin miedu pa motibu di e furia di e opresor, ora ku e ta prepará pa destruí? Ma unda e furia di e opresor ta? Pronto e eksliadó lo wòrdu librá i lo no muri den kashòt, tampoko e lo no falta pan. Pasobra ami ta Señor bo Dios, kende ta hasi laman bira brabu, asina ku su olanan ta ronka. E Señor di ehérsitonan ta su nòmber. Mi a pone mi palabranan den bo boka i a tapa bo ku e sombra di mi man, pa stablesé e shelunan, pa funda tera, i pa bisa Sion, Abo ta mi pueblo. E kopa di e furia di Señor. Spièrta, spièrta, lanta, o Jerusalèm! Abo ku a bebe for di e man di Señor e kopa di su furia. Te na e kachikachi bo a bebe for di e kális ku ta hasi hende zeilu. Entre tur e yu hòmbernan ku el a haña, no tin ningun pa gui'é, entre tur e yu hòmbernan ku el a kria, no tin ningun pa tene su man. E dos kosnan aki a pasa ku bo, ken lo tene duele di bo? Ruina i destrukshon, hamber i spada. Kon lo mi konsolá bo? Bo yu hòmbernan a desmayá, nan ta drumí abou na skina di tur kaya, manera un antilope den nèt, nan ta yen di e furia di señor, di e reprendementu di bo Dios. P'esei, pa fabor, tende esaki, abo ku ta afligí, ku ta burachi, ma no di biña. Asina bo Señor ta bisa, Señor, bo Dios, kende ta pleita e kaso di su pueblo. Mira, mi a kita for di bo man e kopo ku ta hasi hende zeilu, e kális di mi furia, lo bo no bebé nunka mas. Lo mi pon'é den man di esnan ku ta tormentá bo, ku a bisa, Drumi abou pa nos kana riba bo. Asta bo a hasi bo lomba manera suela i manera kaya pa esnan ku ta kana riba dje.